ulit. Up to mana? Bola tim Violet. Red. Violet. Violet. Red. Tim red garod. Ay, girasa na kita si. Maganda. Yelo. Anong Bisaya ng bakla? Bayot. Ilocano ang bakla. Sa tibay ni. Kari. Ano ang bakla? Double violation. Bakla. Bakla din. Double. Pigit ka buning. Datali tres na rin yun eh. Bagbagang ito. Bakla! Da bakla! Oh. 1-0. Ate Yula! Ate Yula! Dalang, dalang. Hoy, wag ka ka! Hoy! Gudan. Ha, buning. Mapin na. Koron! 0-0. 2-0.